Amasapen in, tunia houbung media ho in sermon record na phat eipe jiuvin amaho chunga kipa thu kahung sei in, tengle sermon ngailha mipi ho jouse amasan in abonchan Pakai Jesu Christa min chibai kahin bol in ahi. Tunia thupi a ihung nei diu chu ahile thutah ti mangin Pathen thu ngailha ding kigo hitiuvin, Pathen thutheng simdohna hung nei masange. John bung 18 chang 36 apat 38, Jesun adonbut in, keima kagam hiche vannoi hi ahipoi. Kalenggam hiche vannoi hi hile, Juda ho khut a eikipedoh louna dinga kasohten asat dingu ahi. Ahinla tun kalenggam hi hichea kon ahipoi ati. Chuin Pilat in, ahile nangma leng nahim ati. Jesun adonbut in, leng kahi chu naseikhai. Thutah chu hettohsah dinga, hiche dinga hi hung penga, hiche dinga hi vannoi a hung kahi. Thutah hechen chan chun ka-o angaije. Thutah thu hettohsah dinga, hiche dinga hi hung penga, hiche dinga hi vannoi a hung kahi. Thutah hechan chun ka-o angaije e, ati. Athutheng isimdoh Pathen in ichan chet a din phatthei eibohpeh tauhen. Tunia isei bang uva chun thupi a thutah ti hung man diu ahin, i Pakai Jesu Christa vannoi a ahung lona jeh chu thutah hettohsah ding ahi tin John bung 18, chang 36 apat 38 a chun isim uvin, kum lhun tengle kum chailam tengle Christmas ho imang jiuvin, Pakai Jesu Christa penna nikho Christmas imang jiuvin, hiche iman tengule ihet diu chule ipi jeh a i Pathen u Pakai Jesu Christa chu vannoi leiset a hung ham ti helouva Christmas mang jong tamtah aum uvin, mo man man jong chu bailam tah ahi. Hia chun ipi jeh a i Pathen u Pakai Jesu Christa chu tahsa hung kiphong a, vannoi leiset a hung a Christmas iman u ham ti hi tunia ihung kholdoh nom u chu ahi. Thutah chu ipi ham? John khatna bung 5 chang 6na a chun Lhagao chu thutah ahi tin eiseipeh in. First John bung 5 chang 6na chun Lhagao chu thutah ahi tin eiseipeh in. Lhagao chu thutah ahile, ahile Lhagao chu ipi ham le? John bung 4 chang 24 a chun Pathen chu Lhagao ahi tin eiseipeh kit in. First John bung 5 chang 6 a chun Lhagao chu thutah ahi ti hin, hiche Lhagao chu thutah ahile, ahile Lhagao chu thutah ahile, Lhagao chu ipi ham le? John bung 4 chang 24 chun Pathen chu Lhagao ahi ti akimu in, thutah, Pathen, Lhagao ti hi seidan jat chom thil khat kiseina dinga kimang ji ahin. Pathen chu Lhagao ahi, thutah jong ahile Pathen chu ijat mong mong u ham ti hi ikholdoh u ahung poimo tan. Lhagao chu thutah ahi hung tin, Lhagao chu thutah ahin, ahivanga chun Pathen chu Lhagao ahi hung ti kit le, thutah, Pathen, Lhagao kiti ho hi Pathen jat chom chom seinam tia gel thei ahin. Pathen chu Lhagao ahin, thutah jong ahile Pathen chu ijat mong mong ham ti hi ikholdoh ahung poimo tan ahi. Pathen umjat kihil ngai. Pathen umjat kihil ngai. Kichen tah a he a kigel. Ahivanga chun Pathen hi ijat mong mong ham ti hechen nailou hi thulhun chate lah tamtah um nalai uvin, ihechen naipouve. Pathen jat kihil ngai ham tia lunggel jong inei maithei uva hin, Pathen chu khat hilou ham jong iti maithei uvin, ahivanga chun Pathen hi ijat mong mong ham ti hi ihechen naipouve ti hi tunia kasei masa nom in, ihetchen lou dan u hi, a ipi pen chu dih mong mong ham ti hi tunia chun ihung kholdoh ding u ahi. Pathen ijat um mong mong ham? Khatna a, Mark bung 12 chang 28, 29 isim le, a chun, chuin dan thusun ho khat in akinel nau chu ahung jan, chule Jesun amaho kichen tan adonbut chu ahen. Thupeh jouse lah a hoipen hi thupi pen ham tin adongin ahi. Jesun adonbut in, apipen chu hiche ahi, Vo Israel chate ngaiyun, Pakai i Pathen u chu Pakai khatseh bou ahi. Hichea kona pat a kichen tah a kimu chu Pakai Pathen chu khatseh bou ahi tin akimu in, dan thusun ho khat chu Pakai Jesu Christa mi toh akinelna chu amu phat a chun Jesu koma chun thu agadong in, thupeh jouse lah a thupi pen, alen pen chu ipi ham atin. Jesun adonbutna chu ahile thupeh lah a apipen, alen pen chu ahile, Vo Israel chate ho ngaiyin, Pakai na Pathen chu Pakai khatseh bou ahi tin adonbut in, Hiche thu mama hi Deuteronomy bung 6 chang 4 chang 9 na a Mosi lekhabu a ana kisei kit in ahi. Chuteng le Isai bung 43 chang 10 na a chun, keima hi ama kahi nahetna dinguva, keima masanga Pathen dang akisem pon, keima nunga jong khatcha kisem lou ding ahi. Kamasang le kanunga, nanghon nahet diuva chun kamasang le kanunga hi koimacha Pathen dang kiti mong mong hi umlou ahi, tin Isai chun Pathen chungchang ana phongdoh kit in ahi. Isai mama bung 46 chang 8 a pat chang 9 na chan isim le, keima Pakai kahi jeh in adang khatcha umpoi, keima Pathen kahin, kei tobang himhim aumpouve, tin Bible a kichehsel in akimu thei jin ahi. Themgao Isai in Jesu Pathen ahina, Pathen chu khatseh bou ahina thu tamtah ana seiyin, keilou Pakai dang mong mong aumpoi, kamasang le kanunga Pathen dang kiti mong mong jong khatcha jong umlou ahi, tin akiseiyin. Ahivanga chun, inam sung uva, igam sung uva Christian tamtah chun thum chu khat ahi, khat chu thum ahi, kiti le thum le khat chu kibang ahi tia Pathen chungchang seiloi jong aum uvin. Bible in Pathen chu khat bou ahi ti ahil ahin, hiche Pathen khatseh chu lhagao va hin thutah jong ahi ati hi Bible a kona pat a kichen tah a kimu thei chu ahi. Ahile hiche Pathen chu mu thei Pathen hi ham? Hiche Job bung 4 chang 24 na chun Pathen chu lhagao ahi atin. Ahile hiche lhagao Pathen, lhagao chu thutah ahi tia asei. Lhagao Pathen, thutah Pathen, khatseh bou chu imu thei Pathen hi ham? John bung 1 chang 18 a, koiman a imati chanin Pathen amu khapoi. Pa umbeh jing chapa chang khat chun aphondoh ahitai. Koima in lhagao Israel te Pathen, lhagao Pathen hi koimachan amu khapouve, tin Bible in aseiyin. Pa um a beh jing chapa chang khat chu kiphondoh ahitai. Pathen ihet theina dinguva chun, i Pathen u lhagao Pathen chu tahsa hung kiphongin, hiche tahsa hung kiphongna a chun Matthew a bung 1 chang 21 a ana sei bang chun, athenga hung penga chu Pathen, Luke a Pathen chapa kiti ding ahi tia Bible in ana sei bang chun, hiche Pathen, lhagao Pathen tahsa hung kiphongdoh chu chapa hina vannoi leiset a hungin, hiche vannoi leiset a hung Pathen tahsa hung kiphong Jesu Christa chu Pa um a beh jing chapa hina anei jeh chun, Bible in asei bang chun Pathen chapa tia chun kisei ahi. John bung 6 chang 46 a ivet kit le, Pathen koma kon hung potdoh pa tailou chu koiman Pa chu amu khapouve, ama bou chun Pa chu amu ahi, tin asei kit in. Pathen chu mu theilou ahin, ama amite henga cheng ding anop jeh a chun ama le ama hung kiphong dingin, ahina tobang a hung kilah louvin, thutah hettohsah dinga chun vannoi leiset a chapa hina hi vannoi leiset a hung kiphongdoh ahi. Labu number 107 na chang 20 na chun, ama thu asolin, amaho asudam jin, aman thahnauva konin ahuhdoh jin ahi. Ama ahung kilah louva, athu ahung solin, athu chun ahuhdoh jin, ti thu kimun, Pathen le athu chu mi choma khen thei ahipon, athu chu ahung soldoh masangin ama ana um ahin. Ahung soldoh jeh a chun thu chu hinna chom anei e tina hilouvin, asoltu le ama chu thakhat ahin. Hijeh a chun John bung 1 chang 1 chun atil a thu umin, thu chu Pathen toh umin, thu chu Pathen ahi, ti ahung sei ahi. Hiche hi ihet chen theina diuvin, hiche a kona pat a, Pathen le thu chu mi chom hilouvin, Pathen khatseh ahung kiphongdoh dan jat chom chom ahi ti thu kichen tah in ihe thei tauvin, ahivanga tu sanga kicheh jo theina dingin hiti hin gahil chen kit hitiuvin, athu asolin, ahiloule soldoh kiti hi hitin gasei katin, phone inei soh kei tauvin. Silent themlou jeh a, houin kai lai phone hung ging loi loi a, ilhaidoh uleh company call ana hi ji jong chu i um jiuvin. Ka phone manga chun ka chapa ka call in, jing le khol a ka che in, jing le kahung kile ding ahi. Ka hung lhun masanga chun inkom hon sunga hampa ho chu ana vat theng in, tin ka thu chu phone mangin ka sol in, ka thu chu phone mangin ka sol in. Ka chapa chun, e, ka pa chu ka hechen nai. Ka neo a pat ei vekoltu ahin, tin ka thusol, ka thupi chu nitdah le adih thei dem? Jinga chun kakile kit in, in kalhun phat chun kathupi anit nam ti chu bangkot a kona pat chun hon lang chu kaga vet le, hampa chun akhol lha jengin, hiche phat chun kakouvin, ida hon sung chu navat theng lou ham tin katin. Ama chun, Pa, nang kahin hechen lheh e, bou tin eidonbut le adih thei dem? Eihetchen le kathu chu ahetchen a ajui ding joh hilou ham? Kei eihetchenna a chun ama dinga kiselna lhing jou louva hin, keima le kathusol, kathupi chu michom ahilou jeh in, kathupi mama chun kachapa chu themmo kachansah ding ahi. Hiche lai labu a ama thu asol in, aman asudam jin, aman thanauva kona pat a nahuhdoh jin ahi. Ama hung kilah louvin athu ahung sol in, athu chu nahuhdoh jin ti asei hi Pathen thu hi choma khen thei ahipon. Pathen phone, ka phone ma kachapa in lama um chu kathu kaga sol banga chun, Pathen in jong ama in, Lhagao Pathen ahina hilouva, tahsa hung kiphongin, achapa phone manga chun thu ahung sol in, hiche thu sol, athu sol chu nang le kei in Pathen kahechen nai tia, hampa hon, hampa ho vat theng in eiti peh lai, hiche ho chu vat them nom louva, kapa chu kahechen nai tia joi sei bang uva chun, eiho in jong Pathen chu kahechen nai tia athupi init louva, athu eisolpi chu ina ngaipi louva, ijui louva, ibol louva, init louva ahile, Pathen he kihi thei lou ding ahi. Ahile ipin themmo ichansah ding ham? Kathupi Pathen thu mama kei in hon chu navat theng in kati, anit lou, hon avat theng lou, kathu sol mama chun kachapa chu themmo achansah ding ahi. Jesu kahechen e tia, ama le keima kikah suhtup le ahi jeng e ti. Ahi jeng e ti achi jiuvin. Thupi cheng khat cha la, jui nom lou, nit nom naisai lou, ahivanga kholhang sap teng le, Jesu, gamsung le, khosung le, houbung sunga, lengchang hen tia, kholhang sap sap jeng vang igunchu uvin. Ahivanga ama thupi la jui nom dih lou, ama thupi sanga eima mimal ngaidan le, houbung boldan igel thupi jo jiu hi lungdon umtah khat vang chu ahi. Hia chu nang le kei in ihet diu chu ahile, ka phone manga kachapa koma thu kaga sol. Hon ana vat theng in, kahung kile masang sea chun hon ana vat theng in tia thu kasol. Kathupi na toh, kathu toh kei hi michom kahipon. Hitabanga chun Pathen in jong, koima in Pathen chu mukha pouvin, ajeh chu Pathen chu lhagao ahi. Hiche lhagao Pathen chu koiman amukha pouvin, ahivanga mite chonset a lhut jeh uva mite lhatdoh theina dinga chun thisan soh louva chonset ngaidamna um talou jeh chun, thisan anei theina dinga chun phone tabanga chun tahsa mangin hung kiphongin, hiche tahsa manga hung kiphonna chu First Timothy bung 3 chang 16 a chun, Pathen chu tahsa in hung kiphong e, tin Bible in aseiyin. Hiche tahsa hung kiphonna manga thu ahung sei. Phone a kona pat a kachapa koma thu kapeh banga chun, tahsa manga ahung kiphonna a, Jesu thupi nit nom lou, mi koi jongle tui a le lhagao va peng lou le Pathen gam lut lou ding ahi, tia, tui a le lhagao va peng nom louva, Pathen thupi jong nit lou ho chu, amaho chu ipin themmo chansah ding ham le, athupi mang mama chun themmo achansah ding ahi. Kepran kho a chun mi khat chun, athu tin nasei jiuvin, atin, ama la nahechen pouvin, kahechen, ama la nahechen pouve eitiuvin, kahechen jeh uva jong chun athu kanit u hi chu la, tin kaseipeh in, athu hechen lou hon ngaidan chom nanei u ahi bouve, eitin. Kahechen uvin, ahivanga athupi jouse vang kajui thei pouve, tin eidonbut in. Athu chu kahechen uvin, ahivanga athupi jouse vang kajui thei pouve, tin eidonbut in. Athu a kahechen nati mo, athu chu kahechen tia nasei ham? Ahile iti chun ga, athu nakhosah pouve. First John bung 2 chang 4na a chun, keiman ama chu kahetai tia athupi nit lou chu mi jou ahi. Asunga thutah umlou ahi, tin kadonbut in. Nangho in, Jesu Christa thu huhhingna thu kahechen e, natiuvin. Ahivanga chun keiho chun kahechen jouve. Ahivanga kajui jou lou thu bou ahi, tin eidonbut in. athu hechen a jui jou lou, atin. Ahivanga chun Bible in iti asei em le, Jesu le Pathen apom nom lou. Ahivanga chun Bible in aseina chun First John bung 2 chang 4 na chun, keiman ama chu kahetai tia athupi nit nom lou chu mijou ahi, ama a angsunga thutah umlou ahi, ati chu. Jesu kahe ati tiuvin, Jesu thupi nit lou uva ahile mijou kihi tina chu. Chu Bible in eiseipi, ken kasei hilouva, Bible a um ahin. Hiche hoa chun thutah umlou ahi. Mijou nahi tia kasei phat na chun, einil ding, einil ji jong ahetapon. Hijeh a chun Pakai ihetchen uva ahile, athu jong chu ihetchen u hi poimo ahi. Mi in kei eihet a, kachapa in kei eihet a le kathu ahet banga chun, mi in Pathen ahet a ahile, Pathen thupi chu ihetchen uva, ajui ding u ahi. Pathen chu khatseh bou ahin. Amel chu muthei hipon, hijeh a chun athu chu ahung sol in, min athu atahsan lou ule, asoltu chu atahsan pouve tina ahin. Hijeh a chun John bung 1 chang 1 a chun, thu chu Pathen ahi, tin. Chang 12 na ivet kit le, thu chu tahsa phei a hung kiso in, tin asei kit in. Tahsa ahung kiso jeh a chun, mel muthei lou chu ahung kikhel danglam in tahsa ahung kiso in. Tahsa phei a ahung kiso phat a chun hinna thah ahung nei jin. Hichu John chun, keihon aloupina Pa a kona chapa chang khat seh loupi chu lungset le thutah le dimset in kamu uve tin John bung 1 chang 14 na chun asei in. Tahsa mangin Pathen chu ahina chu ahung kisel tan ahi. Thu chu Pathen ahi. John bung 1 chang 1 na, Pathen chu lhagao ahin, lhagao chu thutah ahi, tin athusei masa lama chun isei tauvin. Hiche thu chu tahsa phei a hung kiso in, chang 14 na kimu in. Hiche thu tahsa phei a hung kiso chu, chang 14 na mama ivet a ahile, keihon aloupina Pa a kona chapa chang khat loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve, atin. Hiche lai thu a hi ihet diu chule tahsa manga Pathen hina ahung kisel tan ahi. Exodus bung 34 a chun Moses Sinai mol sanga kaltouvin ahung kumsuh phat a chun Pathen toh akimuto ahi jeh uva chun amel chu vah tobang a, amel chu ahung vah in, hiche chu mipi ho chun ave ngam tapouvin, ajeh chu Pathen chu vah ahi. First John bung 1 chang 5 na a, Pathen chu vah ahi, ama a chun muthim himhim umlou ahi, atin. Hichun Pathen toh akimuto phat a chun amel chu ahung vah tan, amai chu ahung vah in, hiche amai vah chu koimacha in amu thei pouvin, amu ngam pouvin. Mosi in mipi ho koma thu asei ding teng le, amai vah chu pondal mang chun ahung khu ji tan. Hiche amai vah chu pondal manga ahung khu teng le, mipi ho koma thu agasei in, hiche mipi ho koma thu agasei a Mosi thusei nit ho chu sohcha jiuva ahi, Pathen in phatthei aboh ji ahi. Hiche a chun mihem Mosi chun amai akhu man a chu, amai akhu man a hi thusei pa toh athu chu jat chom tina ahipon. Pondal pon manga amai akhu banga chun, Jesu tahsa chu pondal ahi tin Hebrew bung 10 chang 2 na akimu in, Pathen chu lhagao ahin. Hiche lhagao Pathen chu koimachan amu kha pouvin, koimachan amu kha lou chu, Israel mite koma kiphong a jong chun Israel mite chun ave ngam pouvin, keiho lang kiphong dang ta kathi lo jing diu ahi, Pathen chu koimachan amu thei pouvin, amu thei lou phat uva chun Mosi koma chun akiphong in, Mosi jong chun ni 40 le jan 40 Sinai mol sanga Pathen toh aumkhom phat a ahung kumsuh le amai vah chu mipi hon ave ngam kit tapouvin. Hiche amai vah selna dinga chun pon amangin, pon a chun amai chu asel jin, chuphat a chun amai sel chai teng le agache in mipi ho koma thu asei jin. Jesu jong Pathen jong chu aloupina jouse toh vannoi leiset a hung ding hile koimachan idol jou lou diu ahi. Lhagao ahin, lhagao Pathen chu mu thei lou ahin. Nang le kei mu thei dingin Mosi in amai pon a mai vah chu atom tabang a chun, Pakai Jesu Christa jong chun pondal, pondal hi chu tahsa ahi tin Hebrew bung 10 chang 20 na ahung sei in, lhagao Pathen chun, a Pathen hina chu tahsa manga nang le kei tabanga amite koma hung theina dingin tahsa mangin ahung kisel in, hiche tahsa manga ahung kisel man a chu Pathen, lhagao Pathen toh Jesu toh Pathen lhagao hi achom a khen thei ahipon. Hichu Pathen khat seh ahin, Pathen chu lhagao ahin. Hiche lhagao Pathen chu tahsa a hung kiphongin, amin a chun Jesu asah tauve. Hiche min jouse lah min chungnung pen, huhhinga i um theina diuva min kipe umsun chu Jesu min ahin. Tahsa hungna hi mi tamtah in ahetthem lou jeh uva chun, Jesu toh lhagao Pathen hi jat chom in akhen uvin, Pa toh Chapa hi achom in akoi uvin, achom ahipon. Hiche chu ama chun ahungin, hiche amaimang a chun ahung kisel ahi. Hiche ihetchen u hi poimo ahin, hiche a chun ama tailou Pathen dang hi kineppi ding nang le kei in kinei lou ahi. Jesu chu Pathen, lhagao Pathen chu tahsa a hung kiphongin, a Pathen hina manga chun hung ding hile koimachan imu jou lou diu ahin. Chea chun ama chun nang le kei banga sohlim banga, Philippi bung 2na a chun, sohlim banga hunga, nang le kei eihuhdoh theina dinga, thisan manga eilhatdoh theina sohlim banga, nang le kei tabanga tahsa hung kiphong ahi. Hiche a chun mi tamtah in hiche lai thu hetthem lou jeh a chun, Pa toh Chapa hi chom in akoi uvin ahipoi. Jesu chu lhagao Pathen tahsa hung kiphong ahin, ama chu Pa ahin, Chapa ahin, Lhagao Theng jong ahi. First John bung 5 chang 20na a chun hitin asei kit in, Chapa Jesu a, Chapa Jesu i umnau hi mi dihtah i umnau ahin, ama chu Pathen dihtah hin tonsot hinna jong ahi. Hallelujah. First John bung 5 chang 20 asei ma chun, Chapa Jesu a i umnau hi Pathen dihtah, mi dihtah i umnau ahin, ama chu Pathen dihtah hin tonsot hinna jong ahi. Hiche hi i tahsan ding u ahi. Emmaus lampi a cheloi ni akineppi u chu ipi ham itile, Pakai Jesu Christa vannoi leiset a hung Pathen tahsa hung kiphong Jesu chu kineppi u ahin. Ahivanga chun amaho gel lou lamtah thingpel a hung thi phat a chun lungdon tah in Jerusalem adalha tauve. Ahivanga Jerusalem adalhah vang uva chun Jesu Christa chu thina jouvin ahung thoudoh kit in, hiche thoudoh a akom uva hung kiphon phat a chun, akineppi u, amite huhdoh dinga ana kineppi u, agel tabang hilouva thipa chu, ama chu thina jouvin ahung thoudoh kit in, Pathen lekhabun asei ma chu Christa chun gimgenthei thoh intin, ni thum ni le thou kit ding ahi, ti asei banga chun athoudoh kit in ahung het phat uva chun, kinepna thah nei in, lungmonna nei a chun, Jerusalem lama gache kit uvin, Jesu Christa chu Pathen ahi, ti thu aga lhangsam uve ti hi, Luke bung 14 chang 25, 27 a kimu ahi. Hiche Paul in jong ana bol ji dan chet chu hin, Solchahte bung 28 chang 23 i vet le, chuin nikho teppeuvin aumna a chun ahenga atam atam ahung un. Aman jingkah apat nilhah geijin Mosi danthu le themgao lekhabu a konin thu asodoh in Pathen lenggam thu ahettohsah in Jesu thudol a ajol tan ahi. Kipana thupha li ho bou hi isim ahile, Jesu Pathen hina hi kihethei ji lou ahi. I solchah Paul in Rome gam a solchah Paul chu amat lai uva chun, house arrest abol uvin, hichea chun akoma mi tamtah hung uvin, mi tamtah hung ho chun, Jesu chungchang le Pathen lenggam thu hettohsah in Jesu thudol a iti ajol ham itile, Jesu thudol a ajol dan chu, kipana thupha ho lele hilouva chun, Mosi danthu le themgao ho lekhabu manga hi, Jesu Pathen hina hi mi ahil ji ahi. Lamka Jesu Pathen hina chungchang le kum sang vaihom thu tehse khat in eidongin, Pu Dinga chun kahenga chun hitin ahung seiyin, eidongin katin, amaho tahsan dan chu hitin aseiyin, Pa le Chapa umin katahsan e atin. Ahile Pa le Chapa ume ti chu natahsan le achom in koiyin, ni in koiyin katipeh in. John bung 7 chang 24na a chun, alimsuh a thu tan louvin, dihtah in thu tan jouvin, tin akimun, Pathen thu hi imu bangbang uva thu tan ding louva, dihtah ikhol uva thu itan u hi poimo dan hi, John bung 7 chang 24 a kimun, Jesun baptize achan a jong chun Pathen thum hile kilomin, Mosi lekhabu le themgao ho lekhabu mang chun gaseikhom hite o, tin kadonbut tan. Isai bung 43 chang 11 a, keima lou huhhingpu dang aumpoi, ti chu koi joh ahidem katile, Old Testament ahi jeh a chun Pa joh chu hinte, atin. Kei, iti eidonbut phat chu kei jong chu pangdet tan tin kaseipeh in, Luke bung 2 chang 11na sim kit tauvin, koiham hung peng chu katile, Jesu Chapa chu la ati kit in. Ahile Isai bung 44 chang 6 a, Alpha le Omega Isai in, Israel te Pathen, Old Testament Pa ti ana sei, Alpha le Omega ti ajih chu, hiche chu amasa le nukha chu koi joh ahidem, apa joh hinte, atin ajih chu Old Testament a um jeh chun Pa hinte, atin, Pa toh Chapa chu achom a akoi ahi. Ahile Thuphon bung 1 chang 17 le 18, Koi ham thi a tonsot a dinga hung kit chu kati le, Jesu ahi ti kit in, amasapen le anukhah pen. Ahile, Thuphon bung 1 chang 17 le 18 a chun, kathi in, thi talou dingin kahung thoudoh kit e, tonsot a hing dingin kahung thoudoh kit e, kei amasapen le anukhah pen kahi, Alpha le Omega kahi, tia Thuphon a hiche seitu chu koi hidem kati le Jesu ati kit in. Isai bung 44 chang 6 a chun, Alpha le Omega tia kisei chu koi ham kati le, Pa Pathen chu ahi ti kit in. Ahile Pa toh Chapa chu kum kibang lhon ham ti hi ken kale donbut tan. Apacha lhon uva chu thakhat a peng dan u ham? Pacha kum kibang um thei di ham tin kahung donbut in. Isai bung 6 chang 9 na naosen hung peng ding, chapa pi ni um uve tia asei chu koi ham kati le Jesu iti soh keuvin. Tonsot pa jong akiti in, chamna leng chapa jong akiti in, tonsot pa chun pa nei kit le vang apa vang upa lheh tante. Hou jong hou theilou hi maithei ahi. Alpha le Omega chu tahsa in ahung kiphong in, ahung in, athi in, tonsot a thi kit lou ding ahung thoudoh kit tan. Isai in, kei Alpha le Omega Israel te Pathen kahi tia kisei chu, tahsa hung kiphong Pakai Jesu Christa Thuphon bung 1, chang 17 le 18 a kei Alpha le Omega kathi in, tonsot a thi kit lou dingin kathoudoh kit tai, tonsot a hing ding kathoudoh kit tai tia kisei Jesu Christa mama chu ahi ti hi, hiche lai thu a kona pat a hi kichen tah a kimu thei ahi. Sailutar kho a chun kapa ati jeh in, pa umlouna tiu vang kapom thei poi, tin mi khat chun khol kachena uva einil kit in ahile, John bung 17 a, kapa nachapa choihoi in ti ho kijih kit in tin, atin, hi ngei diham, kijih chu la, Bible a kijih chu la, katin athanom lheh in, ahile nathu a chun pangdet in, pa ati jeh a chun, pa umlouna tiu vang kapom thei poi, atin. First John bung 1 chang 5 na a chun, Pathen chu vah ahin ama chun muthim himhim umlou ahi, akiti kit in. Pathen chu vah ahi ti napom em kati le pom e, tin eidonbut in. Pathen chu vah ahi. Hiche Pathen ati chu Pa ti a koi chu ahin. Ahile John bung 3 chang 19 a, vannoi a vah ahung in ati a, vah hi, vah hung chu koi ham kati le Jesu ati kit in. Pathen chu vah ahin. Ahile vannoi a vah hung, ama muthim mong mong um thei lou, vannoi a vah ahung in tia sei chu koi ham kati kit le Jesu ati kit thotho uva chu. Hichea kona pat a thil kichen tah a hiche ho hi donbut ngai louva ama le ama kidonbut ahitan. Hichea kona pat a thil kichen tah kimu chu Mosi lekhabu le themgao lekhabu a ama thusim ahilchen in tia Solchah Paul chungchang thu ina simdoh bang uva chun, Paul in jong hiti chun, ina um ho chun ahilchen, kipana thupha bu li isim le kapa ti kijih hi aum in, aum lou akiti pon, um ahin. Tile le isim jiuva, isim uvin, themgao lekhabu ho manga Jesu thusim ikihil jiu jong chu poimo ahi. Kipana thupha Matthew, Mark, Luke, John a Pa, Pa, Pa ati nalai bou isim uvin. Ahivang chun Isai te ho loina na phondoh u toh, Old Testament Mosi danbu le themgao lekhabu ho manga hi Jesu hi Pathen hi ahung khol ahile, Pathen chu khatseh bou ahin, ama chu tahsa ahung kiphong Jesu Christa chu ahi ti hi kichen tah a kimu thei ahi. Kholailung kho khat a kachenau pa khat chun, Pathen thu nasei teng ule tahsan na um ji lheh uvin UPC ho hi. Hijongle hiche hi kachapa deitah ahi, ama thu chu ngai uvin ati hi, ama le ama kiseina ahi tia nasei jiu hi katahsan thei mong mong poi atin, kachapa deitah ahi, ama thu chu ngai uvin tia. Hiche thu hi ama le ama kiseina ahi tia nasei jiu hi katahsan thei mong mong poi tin, ama le ama chapa kiti ding ham tin, einil in alunghang didi in, Labu number 74 chang 22 na chun, Vo Pathen thouvin lang nathu seitoh in. Vo Pathen thouvin lang nathu seitoh in tia asei hi la katin. Pathen in ama thu akisei e kati le, koi ham Pathen ama thu kiseina he em eiti kit in. John bung 8 chang 18 a chun Pakai Jesu Christa thusei mama ladoh kit ing katin. Keima thudol hettohsah kahi, tin asei kit in. I Pakai Jesu Christa hi ama thudol, ama thusim mama hi asei hin. Chua chun ama le ama chungchang hi aman akisei hi. Ama le ama akihetsah ji e tia le, kasei be ding jong chu ahe tapon, Pathen thu hi phatah a ikhol le kichen tah a kimudoh thei ji ahi. Chua chun chang khat le le, ahilou le, Kipana Thupha bu li le le hilouva, Old Testament ho toh, Mosi danthu le themgao lekhabu ho manga i hung khol teng ule, Pathen khat ahina thu, Jesu chu Pathen ahina thu hi kichen tah a kimu thei ahi. Eden a suhkhelna jeh in Adam a kon Enoch khang chan chu Pathen toh aumkhom ji nalai uvin. Hiche khang kichai a pat Pathen hephalou ahung tam uvin, milim pathen ahung hou pan tauvin. Hiche Pathen hephalou ho, hiche Pathen hephalou hon thutah Pathen ahet theina diuva chun Jesu hung peng ahi. Mihem chu ahung pung uvin, Pathen ahung haimil pan tauvin, thutah Jesu ahet theina ding uvin, thutah hettohsa hi vannoi a kahung lona jeh le kahung lona jeh ahi tia chun, ajoh Bible a John a chun ina simdoh tauvin ahi. Hichun Pakai Jesu Christa i Pathen u vannoi leiset a hung lona jeh chu ipi jeh ham itile thutah hettohsah dinga, nang le kei chonset a na mangthah a, Eden suhkhelna jeh a mi tamtah Pathen hephalouva, milim pathen ana hou uva, Pathen lama kile heina ding helou. Hiche hon Pathen ahet theina diuva, thutah hettohsah a vannoi leiset a hung ahi. Thutah chu ipi ham ihe tauvin, thutah chu ipi ham ti chu ihe tauvin. Thutah hechan chun ka aw angaije ti hi isimdoh kit uvin. Jesu thu chu ipi ham, Pathen thu chu ipi ham ti het theina diuvin hiti hin gasei kit inge katin. Pathen thu chu Titus bung 1 chang 1 apat chang 3 a chun, tonsot hinna kinepna chu jousei theilou Pathen chun tonsot tonsot vannoi leiset um masang seina hin, tonsot tonsot masanga atepsa ahitai. Ahinla aphatcha athu chu kihillhang a hung kiphongdoh ahi. Umkhom chengkhom dinga jong chu kitepna thu hi ana kipe ji pon. Ana umkhom ji kidalha ding ho henga hin kitepna thulhun kipeto ji ahin. Kitepna sempa chu koi ham? Hebrew bung 9 chang 16, 17 isim le, ajeh chu kitepna umna chun kitepna sempa chu athi louna ji umlou ahi. Ajeh chu athi nung le bou thulhun chu hat ji ahi. Athuteppa hin nalai se vang ahat ji poi. Kitepna sempa chu Pakai Jesu Christa ahin. Hiche thutah neitu Pakai Jesu Christa chun, Titus a isim bang uva chun, vannoi leiset tonsot tonsot masanga pat a, hiche hi thu hi ana kihillhang a ana phondoh ahitai tin aseiyin. Pakai Jesu Christa chu leiset a um lai a chun, elbai ho henga chen ahung sudam tan. Miphah chu, miphah henga hungin atheng tauvin. Tunin kahenga Paradis a naum ding ahi tia akoma, cross thingpel a kikilbeh pa jong chu Paradis a um dingin thu ape kit in, nachonset ngaidam ahitai tin aseipi pai jin. Ahivanga chun hiche chonset ngaidam theitu chu leiset a muthei a um talou ding jeh a chun, i Pathen u amite huhhing dinga chun vannoi leiset a tahsa in ahung kiphongin, tahsa ahung kiphon lai chun damlou sudamin, tiphah suthengin, mithi akaithouvin, chuteng le huhhingna jong chu Zakai in a jong alhungsah in. Chule hilouva chu a cross a thingpel a ajet lama pa jong chu kahenga Paradis a nakichol ding ahi tin thu ana pen. Chuchu ipi jeh ham itile, huhhing thei, chonset ngaidam thei Pathen chu tahsa a vannoi leiset a um jeh a chun hiche ho jouse chu abol ahin. Ahivanga ama chu amite koma um den lou ding ahin. Thi a phum a ama thoudoh kit a vana amite dalha ding jeh a chun apostol te koma chun tonsot hinna chu aphatcha kihillhang dingin ana phongdoh in. Hiche aphondohna chu huhhingna chu tonsot hinna toh kibang ahi, vana akaltou dinga huhhingna um theina dinga thuhil pen chu ipi ham le, hiche thu chu thutah um ho chun akisang thei uvin, thutah umlou hon vang chu asang thei pouve. Ajoh joh na isim bang uva chun, ka mite ho chun, kei eihe ho chun ka aw aheuvin angailha jiuve, ati banga chun. Hiche thu a chun, hiche chu thutah um ho chun akisang thei uvin, thutah umlou ho chun ahepouvin. Calvary a boina umpon, sacrament chungchang isei jongle boina umlou, ahivanga baptisma thu isei teng ule vang chu koima hi ikitoh thei pouvin. Hiche thutah um le umlou hetkhen theina ahi jeh a chun, hiche thu hi isei, hiche thu isei le thutah um ho chu akipah lheuvin. Pastor Chungnung chun hitin aseiyin, mi in eiho thugin eiseipeh teng ule ikipah uvin, houbung dang vang chu athugin iseipeh ule eiseise uve tiuvin alunghang jiuve ti asei hi dih jong ahung dih lheh in ahi. Mithi in a houbung thugin seilou ding ahi ti ho, thugin sei ngamlou nei vang kanom hih e. Kidang tah chu thutah um ho chun ipom thei uve ti ahin. Ihet khah u jong hilou, mi khat chu hunga Baptisma thu, Jesu Pathen na thu hung sei ahile imacha jong sei ngai louva chun, sopi banga chun i gel thei pai jing un ahi. Hichun nang le kei in, tulai Pathen thu sei tamtah kiti in hi Pathen thu jong i sei tapouvin. Nang le kei jeng cross a pu in, hiche hi thutah hilouvin thusim ahi. Mi pha asutheng in hiche jong hi thusim ahi. Hiche ho hi seilou ding katina ahipoi. Thutah a peng chun, thutah a peng ho chu tahsan a baptize chang hi i pom jing u ahi. Israel gam a ka loipa khat khul a gachen baptize chan hi huhhingna ahi atiuvin. Baptize chu Greek pao a baptizo ahin, hichu phum ahilouleh sotlhum tina ahin. Jordan vadung a baptize achang jiuvin. Achai teng uleh amaho houbung bol dan chu tuin akithe kit uvin, atin. Houbung bol dan chu akithe kit uvin, alhem aum soh kei in ahi. Hichun, baptisma Jesu min a chan chai teng uleh Israel min a Jesu min baptize a kachang uvin, ahung kile kit teng uleh houbung bol dan chun tui akithe kit jiuvin. Kithe ho, tui vatsah ho dong leu chun, tui lut sese hijongle, kithe jong ahi thou ve, ati jiuvin, baptisma hi. Kithe jong ahi thou ve, kiti hi original seina kimang ji lou ahi. Adihtah chu phum ahin, hitobanga baptize na chan a chu huhhingna hi ding ahi tina hilouva, huhhingpu Jesun, hiche huhhingpu chu mancha aman ahi, hiche huhhingpu chun mancha aman ahi jeh a chun, aseitupa sei banga bol hi huhhingna ahi. Jesu min a lunghei louva baptisma mo chan hi vangam kaina ahipon. Ahivanga chun aseitupa in asei bang chet a, athupi ni uva, Jesu min a baptisma i channa jou hi huhhinga i umna jou u chu ahi. Hiti chun i hetthem theina diuvin hitin gasei kit inge katin. Na luchang ana in, doctor henga naga kivetsah in. Jingbu naneh chai teng le, nilhah bu naneh chai teng le, hiche lou chu chang khat khat a naneh ding ahi, tin i dose u chu, lou chang i neh ding dan u dose chu eipe ahin. Nang chun, ka luchang ana in, luchang natna lou thou ahi, ka damna ding ahi, tin natin. Khatvei in chang 10 na jing le chun overdose a nathi ding ahi. Hitobanga chun, huhhingpu Jesun atahsan a baptize chang chu um ding ahi, ati le, min achan masanga chun, min achan masanga chun achan ding dan ahet masa apoimo in, ama deilhenna manga, Pa le Chapa le Lhagao Theng mina Jesu mina chansah ding ahi. Pa le Chapa le Lhagao Theng min Jesu ahin, hiche Jesu mina chun baptize achansah ding ahi. Luchang natna lou ve ahi tia, nop nop dan a, bu neh chai teng le chang khat, nilhah le jingkah nilhah tia chang khat gel gel neh ding ahi pi chu, luchang natna lou thou ve tia chang 10 khatvei naneh le, luchang natna lou hijongle nanga dinga thina ahi. Hitobanga chun, nang le kei in jong, Jesu in, atahsan a baptize chang chu sohcha ding, atahsan lou chu themmo chang ana um diu ahi, tia ei thu eipeh banga chun, i natna uva kona pat a i damna diuva chun, ama in thu eipeh banga tahsanna toh, lungheina toh, baptize i chan uva ahile, i natna uva kona pat a hi suhdam a kium ding ahi. Hiche thu pom theilou ho dinga vang chu, eiho hi hot tah, hot um tah jong akihin. Pacha kikah dinga jong chun kikhenna ahin. Teng le, i Jesu hi kikhenna dinga lhingset khat jong chu ahi. Pathen seijui hi lolhinna dinga chun dalha nei ngai in, Pathen seijui, Pathen a dinga mi phatah, tahsanna lama mi phatah, Pathen mi ihi theina diuva chun dalha inei uva ngai in, Pakai Jesu in, lei chunga chamna lensah dinga hung kahipoi, asukhen ding joh hung kahi bouve tia asei jong chu ahung ding ahi. Jesu min jeh a mi tamtah ikikhen uvin, pacha, nucha, chate toh ikikah uva, ji kikah a jong chun kikhenna tamtah alhunsah jin, ipi jeh inem itile Jesu min jeh a hiche ho hin alhung ji ahi. Thutah chu eihetsah uvin. John lekhathot 3-na chang 4-na a chun, kachate thutah a chontu kajah a kipana sanga chungnung jo kipana dang umpoi. Chate thutah hilkhalou, tonsot hinna nei sang uva kum 70 le kum 80 damsung nopsahna ding igelkhoh joh jeh uva ichate houin kailouva, lekha simsah jong kitam, kikhopna a jong che ding phal lou, ahilouleh chate room a umsah, lekha simsah dinga in a umsah jong itam tauve. Ngaito uvin, ichateu hi thutah um nauvem? Thutah um sang uva kipana chungnung jo thil dang ipi ngaito ham? Thudih tah kisei le, thudih tah hi kisei le, i kihoulimna ho uva jong chun, i kisei phat nau chu, ka chapa in Jesu amu in thutah he in, houbung a phatah a kimang in Pathen a dinga hinkho kipedoh e ti sanga chun, ka chapa chu Pune, Singapore, Delhi a um in, officer ahin, government na atong e ti ho hi, sei nop i sah jou ahile akilom tan, nu le pa te ho, houbung mite, houbung lamkai hon hiche hi ngaito i tiu ve. I chateu i kelngoi ho u hi, ipi hi achan teng u le i lung u lhai ham? I chateu hi thutah a um kalval uva, thutah a chon kalval uva kipana dang hi i hol uva ahile vannoi leiset a hi. Nang le ken hiche ho hilouva thil dang i hah boi jou uva ahile, i chateu hi tonsot a damun a che kha diu ahi. Building tamtah, in sang tamtah, in song tamtah, in loupi tahtah, in thupi tahtah kinei jongle, thutah i neilouva, Pathen i neilouva le hiche ho jouse chu boina bep ahi. Mi in vannoi leiset apumpi in nei henlang, ahinkho kichai jing le ama dinga ipi phatchomna um ham tin Bible in asei. Vannoi leiset thil loupina ho, hoina ho jouse, haona ho jouse nei hitiuvin, thutah, huhhingna thu, Pathen Jesu Christa i neilouva ahile, tunia nang le kei in hi vannoi leiset lam thil ho, government service ho, ahiloule thil jat chom chom ho hi van gam a eipui lhung lou ding ahi. Hia chun chunglam ngaito hitiuvin, leiset lam thil ho hi imacha louva i gel thei u hi poimo ahi. Chunglam ngaito louva leilam i ngaito tam jiuva jong chun kiboi ji ahi. Tehse ho hinkho hi thanop umlou hel ahi, ngaito uvin. Ka golhan lai, ka nungah lai tia, anungah lai thusim u, golhan lai thusim u asei uva hijongle akisei pha ve ti bou hi achan u ahi jeng tan. Jesu nei a jong chun lekha thep thei ahi. Jesu nei a jong chun hao thei ahi. Thulhun hetna jong chun nomtah hinkho man thei ahi. Mi nei bangbang jong chun nei a Pathen thutah het thei ahi. Jesu neilou tengle vang chu ima jouse hi boi ahi. Chua chun nu le pa te kingaito thei tiuvin, Pathen chu lhagao ahin. Hiche lhagao Pathen chu koima chan amu kha pouvin. Amite chonset a kona pat a huhdoh theina dinga chun, ama chu First Timothy bung 3 chang 16 a nasem a chun Pathen chu tahsa hung kiphongin. Hiche tahsa hung kiphongna a chun, Luke a isim ahile, ahung peng a theng a chu Pathen chapa kiti ding ahi, tia asei jeh a chun Pathen chapa tia ana kihe in tahsa hungna chun. Hiche Pathen chapa kiti a akihenna chun chapa hina vannoi leiset a Miriam naobu a kona pat a hung pengdoh ji ahi. Chapa hina chun, apen ni a kona pat a athi ni chan gei hi chapa hina ahin. Ahivanga chun Isai bung 6 chang 9na chun, naosen khat peh ni um tauve, amin chun tonsot pa, chamna leng chapa kiti ding ahi, thumop ding kidang them ti ho asei in, hiche ho jouse a chun tonsot pa hina chu tonsot a um jing jeng ahin, chapa hina in vang chu phat chomcha khat sunga din nang le kei ama thisan manga eilhatdoh theina chapa hina hung ahin. Hiche Pathen ahung kiphondohna ho hi Mosi danthu le themgao lekhabu manga ikhol teng ule, Jesu Pathen hina ikikholdoh ji ahin. Hiche thutah chu ipi ham le, thutah chu huhhinga i um theina diuva thu eipe, vannoi leiset jouse cheu nang kipana thupha kalhangsam uvin. Atahsan a baptize chang chu sohcha ding, atahsan lou chu themmo chang a um ding ahi, tia eiseipeh. Hiche thutah chu nang le kei in jong ama a-o ihet uva ahile, ama itahsan uva ahile, ama itahsan uva ahile, a-o jong ihet diu ahi. Thutah thu hettohsah dinga hung penga, hiche dinga hi vannoi a hung kahi. Thutah hechan chun ka-o angai je. Tunia nang le kei in thutah ihet uva ahile, Jesu thusei chu init uva ijui diu ahi. Jesu Pathen tahsa, Jesu Pathen tahsa hung kiphonlona jeh chu thil dang jeh hilouva, thutah hettohsah dinga vannoi leiset a nang le kei a dinga hung ahi ti hi ihet uva poimo ahi. Athutheng manmo tah a iseidoh ho Pathen in ichan chet a din phatthei eiboh peh tauhen. Amen.